I KA CHING, wnaethon ni ddechrau yn ôl yn 2011. Oedd ymrawd yn nghyfres i Gwion. Oedd e'n chwarae yn Gian Janiro. Oedd gyda nhw EP yn barod wedi recordio a ddim yn gallu cael label i ryddhau e. Wedyn, o'n i gyda Texas Radio Band, o'n i wedi recordio Blue Screen album ers 4 blynedd, oedd hwnna'n barod mwy na lai. So oedd gyda'r ddoi o'n i cynnyrch a dim label i ryddhau e, so wnaethon ni benderfynu, wel, wathon ni jyst dechrau label yn hunain. Llam yn gweud bo ni, mae rhaid bod y ddau o'n i Gwion a fi yn lico yr gerddoriaeth, achos os ti'n meddwl am Syddi enghraifft, maen nhw yn band bach mwy gwerin o gymaru a rhywun fel Sen Segur. Ond nas ni'n gweud bod ni'n fwriadol mynd ar ôl unrhyw beth penodol, unrhyw beth penodol o gerddoriaeth, jyst rhywbeth ni'n mwynhau gwrando arno, a rhywbeth ni'n meddwl sy'n mynd i werthu. Wyt, i fod. Mae Gwion lot mwy trefnus na fi. Cael ei bod bach o OCD arno fe. Achos mae enghraifft, mae cyfri e-bost gyda ni. Mae e-bost yn dod trwyddo i'n ffôn i a'i ffôn e. A weithiau fi'n cael e-bost trwyddo fi ar fi'n darllen e. Mae jyst yn diflannu off screen fi a mae Gwion di categorise o fe yn barod. So mae'n rili trefn y Gwion. Yn y dechrau wnaethon ni ryddhau Swimming Limbs da Gian Janiro. Wedyn wnaethon ni ryddhau album Blue Screen da Texas Radio Band. Wnaethon ni ryddhau single wedyn da Sen Segur, fel double single really, double A-side. Wedyn wnaethon ni ryddhau EP gyda Violas, No Somnia. Wedyn oedd dechrau'r flwyddyn ma bach yn crazy. Wnaethon ni ryddhau EP gyda Sen Segur a album Syddi. Y ddau o fewn pythefnos o gilydd reit ar dechrau mis Ionawr. A wedyn Casiwyn, nôl mis Ebrill, dechrau mis Ebrill. Mae'r wefan, ni wedi bod yn datblygu gwefan newydd dros y misoedd diwetha. So mae yna mwy o wybodaeth i gael ar y wefan, bychan.co.uk. Byddwn ni'n yr wythnos neu ddwy nesaf, fel o'n i gweud, yn lansio siop ar gyfer y label. So bydd modd i unrhyw un lawrlwytho tracks, yr albums, EPs i gyd oddi ar y gwefan ni. A hefyd prynu'r cynnyrch caled, neu CDs, vinyls. So bydd popeth ar gael o'r siop ar y we.